Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encang, encing, enyak, babe, ngumpul di pos ronda boleh. Tapi jangan sampai rondanya berubah jadi ngegibahin hidup orang. Gibah tuh kayak gorengan, enak di awal, nyesek di akhir. Apalagi kalau udah duduk ngadepin kopi item sama rempeyek, terus ada temen yang nyeletuk. "Eh, lu tahu si Wati kagak?" Wah, tuh rempeyek langsung lupa dikunyah. Semua telinga mekar kayak parabola. Mulai deh tuh, dari gaya jalannya, rumah kontrakannya, sampai warna dasternya dijadiin bahan gibahan. Padahal Nabi kita, Nabi Muhammad yang mulia, udah ngingetin. "Tahukah kalian siapa orang yang bangkrut itu?" Para sahabat menjawab, "Orang yang tidak punya dirham dan tidak punya harta." Nabi bersabda, "Sesungguhnya orang yang bangkrut dari umatku ialah yang datang pada hari kiamat dengan membawa pahala solat, puasa, dan zakat, tetapi dia pernah mencaci orang ini, menuduh orang itu, memakan harta orang ini, menumpahkan darah orang itu, dan memukul orang lain. Maka semua pahalanya diberikan kepada orang-orang yang dizoliminya." Hadis riwayat Muslim. Bayangin ya, Cang, encing, enyak, babe, amal kita kayak gaji bulanan. Tapi tiap kali gibah, kita kayak nyicil dosa ke orang itu. Lama-lama bangkrut beneran. Gaji pahala habis buat bayar kredit gibah. Aduh. Al-Quran juga bilang, "Dan janganlah sebagian kamu menggunjing sebagian yang lain. Sukakah salah seorang di antara kamu memakan daging saudaranya yang sudah mati? Maka tentulah kamu merasa jijik padanya." Nah, iye, gibah tuh kayak makan daging busuk mayat temen sendiri. Jijik kan? Makanya, yuk kita ubah pos ronda jadi pos doa. Tempat silaturahmi, bukan tempat mencuci dosa orang, tapi numpukin dosa sendiri. Lebih baik diem tapi selamat, daripada cerewet tapi amalan bablas kayak angin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.